Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, kochani moi stali widzowie i drodzy sympatycy naszego kanału Tubacordis. Dzisiaj w ramach cyklu Locfor Latine pragnę Państwa nauczyć takiej pięknej modlitwy, jaką stanowi koronka za zmarłych. To jest taka specjalna koronka za zmarłych. Odmawia się ją na yy, w koronce różańca, tak. Tu może być ten różaniec na przykład, ametysty, tak? Na kołonce z różańca. Z tym, że początek jest taki sam jak, jak, jak na różańcu, ale później już, już są tam modyfikacje pewne. No, zademonstruję. Z początek stanowi oczywiście znak krzyża. In nomine patris et filii et spiritus sancti amen. credo in Deum Patrem omnipotentem creatorem celi et terre et in Iesum Christum filium eius unicum Dominum nostrum qui conceptus est de spiritu sancto natus ex Maria virgine passus sub Pontio Pilato crucifixus mortuus et sepultus descendit ad inferos Telsia die resurrexit a mortuis ascendit ad celos sedet ad dextram Dei patris omnipotentis in deventus est judicare vivos et mortuos credo in spiritum sanctum sanctam ecclesiam catholicam sanctorum communionem remissionem peccatorum carnis resurrectionem vitam aeternam amen Pater noster, qui in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in celo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui Iesus. Sancta Maria, mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus. Et benedictus fructus ventris tuus, Iesus. Sancta Maria, mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen requiem aeternam dona eis Domine, et lux perpetua luceat eis, requiescant in pace. Amen. Pater Noster, quies in celis, sanctificetur nomen Tuum, adveniat regnum Tuum, fiat voluntas Tua, sicut in celo et in terra, panem nostrum quotidianum danobis hodie, et dimit, te de nobis debita nostra sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et nenos nos inducas intentationem, sed libera nos amalo. Requiem aeternam dona eis domine et lux perpetua luceat eis Requiem aeternam dona eis domine et lux perpetua luceat eis Requiem aeternam dona eis domine et lux perpetua luceat eis Requiem aeternam dona eis domine et lux perpetua luceat eis Requiem qui dona eis domine et lux perpetua luceat eis Rex qui dona eis domine et lux perpetua luceat eis Rex qui aeternam dona eis domine et lux perpetua luceat eis Requiem aeternam dona eis domine et lux perpetua luceat eis Requiem aeternam dona eis domine et lux perpetua luceat eis Requiem aeternam dona eis domine et lux perpetua luceat eis Requiescant in pace amen Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in celo et in terra, panem nostrum quotidianum danobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, set libera nos amalo. Requiem aeternam dona eis domine et lux perpetua luceat eis Requiem aeternam dona eis domine et lux perpetua luceat eis Requiem eternam dona eis Domine et lux perpetua luceat eis. Requiem eternam dona eis Domine et lux perpetua luceat eis. Requiem eternam dona eis Domine et lux perpetua luceat eis. Requiem eternam dona dona eis Domine et lux perpetua luceat eis requiem aeternam dona eis domine et lux perpetua lucat eis requiem aeternam dona eis domine et lux perpetua lucat eis requiem aeternam dona eis domine et lux perpetua lucat eis requiescant in pace amen patev nostev, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in celo et in terra, panev nostrum cotidianum danobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et nenos inducas in tentationem, set libera nos amalo. Requiem aeternam dona eis domine et lux perpetua luceat eis Requiem aeternam dona eis domine et lux perpetua luceat eis Requiem aeternam dona eis domine et lux perpetua luceat eis Requiem aeternam dona eis domine et lux perpetua luceat eis Requiem aeternam dona eis domine et lux perpetua luceat eis Requiem aeternam dona eis domine et lux perpetua luceat Eis. Requiem aeternam dona eis domine et lux perpetua luceat eis requiem aeternam dona eis domine et lux perpetua luceat eis requiem aeternam dona eis domine et lux perpetua luceat eis requiem aeternam dona eis domine et lux perpetua luceat eis requiescant in pace amen et fidelium anime per misericordiam dei requiescant in pace amen Tak, pozwoliłem sobie trzy razy, y, trzy dziesiątki takie y, odmówić, y, no dla utrwalenia też, dla osłuchania się, ale też i pod tym pretekstem dorzuciłem do odmówionych już stu rekwiem nam dzisiaj, jeszcze te trzydzieści, bo bardzo lubię tę modlitwę za zmarłych ofiarowywać i Was, kochani, też jak najserdeczniej do tego namawiam, do codziennej takiej koronki za zmarłych. Y, tak, to wszystko już znamy, bo już uczyliśmy się w innych filmikach poprzednich. Zarówno Paternoster, Ave Maria, Credo, tak? Requiem Aeternam. Wszystko już znamy, a przynajmniej możemy sobie powtórzyć, od, odtworzyć, przypomnieć. I nic, inne, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby codziennie tę piękną modlitwę za zmarłych ofiarowywać. Do, do, do czego was z całego serca namawiam. My się ciągle, nie wyłączając siebie, to mówię, ciągle my się za zmarłych modlimy za mało, za mało o nich dbamy. No bo ile minut dziennie poświęcasz zmarłym? A przeważnie, ci, którzy się w ogóle nie modlą za zmarłych, no to przynoszą jakieś tam. Ma, całe magazyny, całe składy zniczy, potem na wszystkich świętych, żeby się popisać przed innymi, że oni mają więcej, tam już to spada, bo już nie ma gdzie stawiać, prawda, i tak dalej, a, to, a, to, a nie, nie o to chodzi. Ten znicz można, można zapalić, wystarczy jeden, wystarczy jedna wiązanka, natomiast Najważniejsza jest modlitwa za zmarłych, oni są w największej potrzebie, ze wszystkich, nie biedni, nie ułomni, nie, nie schorowani, nie bezdomni. Oni też są w potrzebie i im też należy pomóc, ale przede wszystkim w największej potrzebie są zmarli, więc pamiętajmy o nich, pamiętajmy, nigdy nie zapominajmy o naszych zmarłych.